Sekalian, harap tenang. Baiklah, berapa banyak dari kalian yang bisa memainkan alat musida? Apa ranjau termasuk instrumen? Bukan, Patrick. Ranjau bukan instrumen. Balap kuda juga bukan instrumen. Baiklah sekalian, harap tenang. Baiklah, berapa banyak dari kalian yang bisa memainkan alat musida? Apa ranjau termasuk instrumen? Bukan, Patrick. Ranjau bukan instrumen. Balap kuda juga bukan instrumen. Baiklah sekalian, harap tenang. Baiklah, berapa banyak dari kalian yang bisa memainkan alat musida? Apa ranjau termasuk instrumen? Bukan, Patrick. Ranjau bukan instrumen. Balap kuda juga bukan instrumen. Baiklah sekalian, harap tenang. Baiklah, berapa banyak dari kalian yang bisa memainkan alat musida? Apa ranjau termasuk instrumen? Bukan, Patrick. Ranjau bukan instrumen. Balap kuda juga bukan instrumen. Baiklah sekalian, harap tenang. Baiklah, berapa banyak dari kalian yang bisa memainkan alat musida? Apa ranjau termasuk instrumen? Bukan, Patrick. Ranjau bukan instrumen. Balap kuda juga bukan instrumen. Baiklah sekalian, harap tenang. Baiklah, berapa banyak dari kalian yang bisa memainkan alat musida? Apa ranjau termasuk instrumen? Bukan, Patrick. Ranjau bukan instrumen. Balap kuda juga bukan instrumen. Baiklah sekalian, harap tenang. Baiklah, berapa banyak dari kalian yang bisa memainkan alat musida? Apa ranjau termasuk instrumen? Bukan, Patrick. Ranjau bukan instrumen. Balap kuda juga bukan instrumen. Baiklah Sekalian, harap tenang. baiklah, Berapa banyak dari kalian yang bisa memainkan alat musida? Apa ranjau Ranjau termasuk instrumen? Bukan, Patrick, ranjau ranjau bukan instrumen. balap kuda juga Bukan instrumen. Sekalian, harap tenang. Baiklah, berapa banyak dari kalian yang bisa memainkan alat musida? Apa ranjau termasuk instrumen? Bukan, Patrick. Ranjau bukan instrumen. Balap kuda juga bukan instrumen. Baiklah sekalian, harap tenang. Baiklah, berapa banyak dari kalian yang bisa memainkan alat musida? Apa ranjau termasuk instrumen? Bukan, Patrick. Ranjau bukan instrumen. Balap kuda juga bukan instrumen.